Aap, tassa maani Nuup arsaattarfissuani tusaasinnaavarsi inuiattut erinarsuut nunarput utoqqarsuanngoravit. Erinarsorneqareersoq. Tassa maani unammersuarnermi pissartanngorniutivittussat. Immaqa atii taagorsinnaavagut siullermik GSS arsartorivai nummer 2 kiatilik Nuunu Maria Lukassen, nummer 3 kiatilik Andrea Andreasen Carlsen. Isersimaqqaartussani nummer 6 kiatilik Asi Kleist Berthelsen, Ulla Kleist, nummer 7, nummer 8 Nivi J. Petersen, nummer 10 Nivi Fleischer Berthelsen, nummer 13 Karla Markussen, nummer 16 Juanita Fleischer, nummer 25 Najai Anja Løbert, nummer 18 Bilunga Broberg, nummer 29 Lykke Frank Hansen. Taava timersoqatigiiffik Nuuk målmanditorissavaat Arnaalunnguaq Mørch, arsartuussallutik Lisa Lind, nummer 2, nummer 3 Maannguaq Pedersen, nummer 5 Aqa Markussen, nummer 7 Karo Dahl, nummer 9 Aili Pedersen, 10 Christina Lange, 13 Annika Jensen, 14 Arnaq Borup Egede, 15 Laila Brandt, kiisalu nummer 18 Victoria Black. AIK-lu dommeriusussat tassa takusinnaavagut, dommeriussaaq Lars Frederik Lundblad, sinaanilu dommeriussallutik John Møller aamma Lars Kidimi, sinaanilu aqutsisuulluni fjerdommerilluni Angerla Poulsen. Tassa kingusinaalaarluta tassa uani trinngorniunni malinnaaffigisarput, kingusinaalaarluni naanikkuuvoq, taavalu aamma Qanoruup isiginnaariarlutigu. Nummer 7-mi kiatilik Nuummi anføreriuvoq qeqqani arsartuulluni Karo Dahl. Taava illuatungaani nummer 25-mi kiatilik Najaja Anja Løbert. Makitsipput. Tassa ulluni kingullerni GSS-ip målimiittorisarpaa Nivi Fly, Nivi aamma ilisarisimavarput assammi arsarnermi GSS-imi målimiittuusartoq, ippassarlu nunanut allanut unamminermi ajoquserpoq. Ja, seeqquminik ajoqusarami taamaattumik ullumi peqataasinnaanngilaq, taamaattumillu nummer 8 Nivi J. Petersen målimiittussaavoq. AIK-lu tassa piareersarlutik. Hej. Piareeriipput. Assut nuannerunarpoq uku unammisussat tassa tamarmik piareersarluarsimarpasikkamik aammalu arsallaqqissorsuarnik arsartoqarlutik tamarmik, taamaammat qilanaarnarput uku isiginnaarnissaat tassaagami aamma siorna taakku finalertut. Suu. Tassanilu aamma nuannilaavissamik finalereerlutik GSS ajugaanikuuvoq. Uani tassa unamminermi aalajangiisuungaatsiassaaq 15-iinnarni ukioqaraluarluni aamma siorna aalajangiisuulluinnartoq Asi Kleist Berthelsen taanna arsallaqqissorujussuuvoq, allaat maannakkut qallunaat nunaanni U16 nunanut allanut unammisartunut toqqariaqqammerput, tassa siorna aasakkut qallunaat nunaanni nuunnikuugami atuaatigaluni Hjørringimi, Fortuna Hjørringimi arsartarluni. Aamma una klubberisaa Danmarkimi qaffasinnerpaajuvoq qallunaat arnat eqqarsaatigalugit. Suu. Qaffasinnerit ilaanni. Aamma uani takujumaarparput qanoq arsaleriallaqqitsiginnilu, sukkatiginnilu isimmeteriallaqqitsiginnilu. Kisianni aamma uani holdeqatai GSS-ikkut tassa taakkuupput ukiut naallugu timersortut, håndboldertartuupput, aamma isikkamik arsartartuullutik, taamaammat tunuliaqutigissaartorujussuuvoq Asi Kleist Berthelsen. Illuatungaani aamma misilittagartuut nunatsinni mesteriulluartartut soorlu assersuutigalugu inuusuttuarannguullunili aamma arsarlartartoq Nuummi anføreriusoq Karo Dahl, aamma una qeqqaneeqataa Aili Pedersen. misilittagartuutut oqaatigisinnaavagut. Taamaappoq. Massakkut. Tassa arlalissuarni nunani allanut unammisartunik arsartoqarpoq Nuuk. Arsarneq, pissartanngorniutivinneq, Nuuk arsaattarfissuani aallartinneqaaq. Qorsunnik kiateqarput GSS, GSS-ilu Qaqortuni Qernertunillu naattoqarlutik Nuuk, timersoqatigiiffik Nuuk. Ippassaani unamminerminni ukua Nuup arsartut sipaagai qanoq sunniuteqassanerput pissanganarpoq assut. Aajuku aamma assut soorlu nukersorlutillu saassussileqattaarluarumaartut. Ja, taanna qulaarutissaanngilaq. Una aamma Nuummi ukiorpassuarni Nuup målimiittorisaa Uulina Martinsen Lili. Kissassertut aperiartoraluarakku, qasseriarluni pissartanngorniutivinnermi finaleqataanersoq. Arlaqaraminngooq, ja, kisissimanngilai, kisianni arlaqarput. Ja. Asi Kleist Berthelsen qeqqatigut periarfissarsiorpoq. Tassani malunnarpoq. Asi tiguagagu arlallit eqqaani piareertarpasipput. Eqqartorluarsimarpasippaat, ja, aamma. Suu. Uani, inissaqartilaaraanni tassa Asiip ingerlaannaq atorluartaramigit periarfissat. Uani GSS-ikkunni nummer 7 Ulla Kleist, saamiata tungaani sinaatungaani assersuivoq, qeqqani assersuisuullutik Andrea Andreasen Carlsen kiisalu Lykke Frank Hansen. Ukua qanoq, angissutsimikkut nikingagaluarlutik, Lykkikkut Andrealu kisianni suleqatigilluartorujussuupput. Ilaana, malunnarpoq. Tassa ukupajaat kingullermaanit aamma GM-ermata tassa aamma imminnut finalernikuupput taamanikkut, GSS B-67-iupput. Aap, suu, siornaak. Suu, ilaa. Suu, taava taamanikkut kingusinaarlutik nalunaarsimagami GSS taava B-67-imut peqataapput taamanikkut. Taakku holdit, taakku pajaajupput, immaqa oqarsinnaavoq taava Asi ilaliullugu maannakkut. Uani Nuummi arsartut amerlasuut nunanut allanut unammisartuupput. Una silami arsarneq eqqarsaatigalugu soorlu Siukkaq Arnarpoq P. Maannamut arfineq-pingasunik isertitaqarpoq unammersuarnermi. Pilunnguaq Chemnitz isersimaqqaartinneqanngitsoq takusinnaavara. Kisianni soorlu unamminerup ingerlanerani isertinneqarumaartoq. Asi qeqqanoorivoq. Christina Langemilli arsaq niaqqummillugu anisinneqarpoq. Asi saamiugami tassa taakani tungaaninngaanniit aamma ulorianangaatsiartunik qeqqanoorusarpoq. Aana takusinnaavarput. Qanorpaa qutsiakkut. Assaa inissilluavikkaluarpaa. Tassa minutsit pingasut ingerlareerput, Arnarpoq P. arsaaffiup talerpiata tungaatigut. Saneqquavai Ulla Kleistikkut. Andrea Andreasen Carlsen, Ali Pedersen. Målinut kisianni uniuinnarlugit. Isimminnerlukkami Ailip. Aili aamma saamiissukasiuvoq. Arsaq isimmillualaavittarpaa saamimmini aamma Ailip. Uani klubbini ukunani sungiusaasuusut paarlatsissamaatigissaarluarput Kim Godtfredsen aammalu Michael Rasmussen. Johansen. Johansen. Michael Johansen, aap. Nuummi sungiusaasoqatigivaat Laila Platou Michael Johansenip. Taavalu Kim Godtfredsenip Peter Hardenberg Davidsen sungiusaasoqatigalugu. Toqqagassaqarluarput. Ilaana. Tamaaqatipajaavinik taarsiisinnaapput. Malunnarpoq assut Asi Tikissimaneqarluarpoq. Suu. Arlaliullutik tikipallattarpaat. Ullut siuliini sakkortunerusumik paarineqarluni. Tassa soorlu eqqaareerit GSS-imi nalinginnaasumik målmanderisartagaat Nivi Fly tassa håndboldertillutik seeqquiarnikuugami. Målmandi neqannginneqarpoq, aatsaavissaq misililerpaa Nivi J. Petersenip. Taanna pissanganassaaq arlaatigut sunniuteqarsinnaanersoq. Suu, kisianni aamma nukittuuni tunuata tungaani assersuisoqarpoq GSS-ikkut, soorlu massakkut arsamik paarisoq Ulla Kleist, Andrea Andresen Carlsen aamma tunuani assersuilluartorujussuuvoq, aammalu una timimigut nukittuujullunilu sukkasuujuvoq Lykke Frank Hansen. Taamaammat soorlu assersuisugissaarlualaartoq. Ilaana, pitsaasorujussuupput assersuisui. Nivi Fly ajoqusermik niveqataatat paarlappaa. Aamma qeqqa neriqqittussanngorput. Isiginnaartoqarlualereersimavugut Finni. Ja, malunnarpoq. Inuppassuit takkussuussimasut finalernermi. Minutsit Una nummer 16-imi kiateqassaaq. Aat naa. Allaanerulaarlu kinaana. Qanorulerput GSS. Juanita Fleischeri ilunnguatsiaarpoq qeqqanoorisoq. Kisianni Nuummi assersuisui ilaat piareersimalluarpoq. Qanoq isumaqarsimanerpoq, Mikaelikkut Laalalu qanoq isumaqarsimanerput Pilunnguaq Chemnitz anisimateqqaarlugu. Aamma una unammineq eqqarsaatigalugu uku arpangaatsiartaramik GSS-ermiut immaqa taamaattumik sipaakannerpaat immaqa Pilunnguaq arsalerillaqqikkami. Immaqa una unammineq naligiiffiuppat naggataata tungaani arlaatigut Pilunnguaq arsalerillaqqinnera tassannga immaqa sipaarpaat uani minutsit siulliit arpaqattaarnerujussuaq, -minngaanniit peqataatinnginniarlugu. Aap, Arnaq Borup Egede ikiorteqarnerluni saamiata tungaanut. Kisianni Najaja Anja Lyberth siulliuffigivaa. Nummer 3-mik kiatilik Nuummi. Manguaq Pedersen. Manguaq Pedersen. Arsaaffiup saamiata tungaaniippoq. GSS indkastilerput nummer 18. Pilunnguaq Broberg piareersarpoq. Najaja. Christina V. Lange. Ippassaq Najaja nukipparujussuit atornikuuai. Suu. Kisianni qasujaatsorsuugami aamma ullumi piareersimanissaa qularnanngilaq. Nivi taaka. Arsaq Nuuk. Qeqqani. Frispark. Nuuk. Arnaq Borup Egede, ana ingerlaqqippoq. Christina V. Lange, naa, Laila, una Laila Brandt aamma Disco 76-imi 69-imilu aamma arsartartuunikuuvoq. Taamatut tunuata tungaani, taavalu taamatut arsaq inissisimanerani assut isimmitsillaqqissuulluni. Nivi J. Petersen. Annaassineq siulleq. Ja. Minutsit qulingiluat ingerlareersut. Immaqa aamma attorpaa siullerpaamik. Suu. Tassa minutsit siulliit oqarsinnaavugut GSS-ip arsaq tigumminerunikuuaa. Uani unammersuarnermi bronzenanniunnermi finalemilu linje dommererusut taakkuuinnarput. Ja. Inissisimaffiit aamma inissisimaffigiinnarpaat John Møller aamma Lars Kilimi. Ulla Kleistip assiinnarlugu målspark GSS-imut. Uani assut alutornarpoq, assammik arsarnermi imminnut unammillattaasartut soorlu Nuunu Maria Lukassen Nuummi assammik arsartartuusoq nalunngilarput. GSS-ioqataasoq. Taamaappoq. Allatta, so Avianak Kaajammakkut. Saa. Alutornaapput. Aili Pedersen, talerpiata tungaanut. Inuuteriaraluarpaa. Immaqa Ulla Kleist aamma ippassaq unamminermi Kalaallit Nunaat Qallunaat Nunaanni klubbi Nykøbing Falsterili unammineranni aamma arpaqattaartorujussuuvoq. Joo. Massakkut sinaatungaaniikkami arpaqattaartorujussuuvoq. Ullut kingulliit GM-imi ukua unamminerit ilanngullugit kilometerpaaluusimassapput. Suu. Tassa ippassaq soorlu KNR TV-mi isiginnaartut takusimassagaat Kalaallit Nunaat Nykøbing Falsterilu unammipput, ullumikkut isikkamik arsartut malinnaaffigivagut. Aqaguagu sapaatiupput aamma taakku håndboldertut malinnaaffigeqqissavasi maani Nuummi Inussivimmi Finni. Suu, ataasinngorpaminngaanniit uagut Sisimiuni suleqatikkalu angutit Final Six nunatsinni pissartanngorniunnera aamma toqqaannartumik aallakaatissavarput. Taamaammat una sapaatip akunnera tulliani nunatsinni timersornerinni vingajassuarni toqqaannartumik aallakaatitsaaqattaarnerit ingerlappagut. Suu, alutornartorujussuuvoq. Taavalu aamma maani KNR TV-mi aallakaatitsivimmi taarnikuugatta biilinik OB-vognini taaneqartartoq taanna tunivatunginnguatsinni suleqatigut pikkorissorsuit counterilersunngikkaluarlutik aallakaatitsipput. Illuatungaani Lisa Lind, nummer 13-imik kiatilik Nuummi Annika Jensen. Karu Dahl. Arsarsiorpoq saamiata tungaanut. Maannguaq Pedersen. Kingumukanneq Karumut. Laila Brandt. Naja, Nuunu Maria Lukassen. Aili Pedersen. Taakaniittoq. Talerpiata tungaanut normua ersinngilaarami. Nummer qassit 20-uteqqisinnerpoq. Aap. Nummer 22, naa. Immaqa 18-i aat, Victoria Blachly. Ja. Ai, atinimi marsernertinni offsidertoqarsimasoq. Ja. Kisianni Lars Kilimi nappaavoq. Maannguaq Pedersen utaqqisimavoq. Uani GSS-ikkut assut sumi tamaani arsartivissorpaat imaattoq Asi Kleist Berthelsen. Soorlu kinguarsimakannilaarnerusoq ullumikkut. Suu. Ullut siuliini siukkaasarami. Ja. Aamma taanna sapinnginnarpasippaa kinguarsimanerulaarnissinnaammat immaqa ukua eqqarsaatigalugit takorlooreersimagamikku tikittaqattaarneqassasoq Asi siuarnermini taamaammat immaqa aamma ili inissanitsikkumallugit. Taamatut kinguarsimakannertippaat ilaasa atorluarsinnaanissagamikku taanna inissaq Asip pilersitaa. Suu. Minut 14 ingerlareerput. 0-0. Suli isertitsisoqanngilaq. Aamma periarfissarujussuarnik suli iluamik. Immaqa oqarsinnaavoq suli imminut tipisiorujorput. Suu. Kisianni tassa aamma uani pissartanngorniutivinnermi arsallaqqittukkut ukua tamarmik kukkunaveersaartariaqarami. Ja. Kukkunik akitsoriaannaagami. Taamaammat eqqarsarluartumik arsarnissaq. GSS talerpiata tungaatigut. Ja, ja. Lyberth periarfissarsiorpoq. Appakaalliinnarlunilu. Tassa. Uu, suli pissanganartorsiortoqarpoq. Ja. Christine Vilange kisianni. Nuunu Maria Lukassenip anisiinnarlugu. Ja. Ajunngivissumik Naja appakaakkaluarpoq. Tassani immaqa aamma Nuummiut utaqqimaalaarlugu Naja sukkasoorujussuugami tikiarpallaaraanni imaaliallaannaq qaangeeriarsinnaagami utaqqimaarnissaa immaqa tassani pingaaruteqarpoq aamma. Tassa ullut siuliini tassa taamatut Naja ilisarnaatigivaa arsaaffiup talerpiata tungaatigut, una aniffissaa tikinngiluatsiarlugu arsamik ingerlatseriarluni periarfissarsiornera taama qaangeraarujussuariarluni. Taamatut saassussaqattaarpoq. Lisa Lindimut tunniuteriagaa Ulla Kleist siulliuffigalugu. Arsaaffiup saamiata tungaatigut periarfissarsiorput. Siumukanna kisiat tunisaqanngilaq Aili Pedersen. Asiimit arsaarneqarluni. Arsaarpaa. Ingerlaannarli tassa. Allami aamma takkuttoqareerpoq. Suu. Tassa eqqartungaatsiarsimarpasippaat. Asii eqqaaniittoqartuaannassasoq. Immaqa oqarsinnaavoq ekstranik. Uani maani Nuummi arsaaffiup eqqannguani kissarneqqortuunnguani takuneqarsinnaavoq inissiarsuit marluk portusuut. Taakkunani initaassalluni isikkiviginnartorujussuussaaq arsartoqartillugu. Taamaappoq. Aaltianiani immaqa akiliilluni isiginnaartoqarsinnaassaaq. Arnaalunnguaq Mørch. Arsaaffiup talerpiata tungaanut tunniuteriakkani Lisa Lindimut iluatsinngilaa arsaanivoq. Minutsit 16-it 17-ingajaat sisuuinnarput. GSS arsaq tigoqqippaat. Andrea Andreasen Carlsen, talerpiata tungaanut Nuka Frank Hansenimut. Saamiata tungaanut Ulla Kleistimut. Nuup assersuisuisa arsaq anisippaat. Isiginnaartoqaaluttorujussuugaluarpugut kisianni paapput immaqaak pissangasut. Assaasinnaanngilaq. Asi, periarfissarsiorpoq iserteriarlugulu. Ajunngivissumik iserteriaraluarpaa. Arnaalunnguaq Mørch angivallaanngikkaluarluni målimiillaqqippoq assut. Nuuk, Aili Pedersen. Uterteqqillugu. Taanna qanormaa Black, Victoria Black. Aap. Christina Lange, Naja Pipertsen arsaarneqarpoq. Naja periarfissarsiorpoq. Uu, ala. Taqqanerujussuanngorput. Arsaaffiup talerpiata tungaaninngaanniit, taakkunngaanniillu isimmitsissaaq asi Kleist Berthelsen. Qanormita. Takusinnaavarput. Qutsiakkut. Kisianni tunisaqanngitsoorluni. Victoria Black arsaaffiup talerpiata tungaatigut. Arsaanisiinnariarlugu siumut. Kisianni Nivi Fleischer Berthelsen. Piareersimalluarpoq. Nippaallattaleqaat. Ja. Nuup arsaattarfiani. Naalakkaqqaani isiginnaartut. Tassa arsaaffigissallugu nuannerunartorujussuuvoq ullumikkut. Sila eqqorluavippaat. Taamaappoq. Aili. Aili sukataarluinnarluinnaraangami arsaaffik qeqqaninngaanniit målip tungaanut apuuttarpaa. Ja. Suu. Victoria Blackip arsaaffiup saamiata tungaanut kisianni Naja Anja Lyberth siulliuffigalugu arsaaffiup GSS arsaaffiup talerpiata tungaatigut sinaatigut periarfissarsiorpoq. Qanormitagooq. Christina V. Lange saneqquteriarlugu kisianni assersuisut utersaartikkaat tunisaqarani Lykke Frank Hansen. Qeqqata tungaanut. Pilunnguaq Broberg. Qeqqanut qutsiakkut aamma målimiittoq akorsiinnarlugu. Arnaalunnguaq Mørch. Sakkortungaat aappassaa. Ja. Taamatut anisiinnartoorpaa Lisa Lindimut tunniuteriakkani. Asii Kleist Berthelsen. Aamma takusinnaavarput qanoq arsaleriallaqqitsiginersoq. Arsalereriaasia nalugaluarpara kina nuannaartorinera kisianni arsalereriaasia nunarsuarmi angutini arsallaqqinnerpaat ilaanni Messimut Ronaldomullu soorlu assiungajaavit. Taamaappoq. Sukkallunilu isimmitseriallaqqillunilu pigami. Taamaammat Nuummiut ajornartorsiortittorujussuuaat assersuisui. Taamaammat aamma soorlu eqqaagipput arlalissuiuaannarput Asii eqqaani. Nalunnginnamikku qanoq ulorianarsinnaatiginersoq inissaqartikkaanni. Arpatassinneqaraluarpoq. Juaniitaannguatsiartoruna taakani uaniuna arsaaffimmi allami normoqannguatsiartoq. Asii taakku. Arnaq Borup Egede arsamik tigusivoq siumut, Nuuk periarfissarsiorput. Arsarli Andrea Andreasen Carlsenimit siulliuffigineqarluni. Lisa Lind, Arnaq Borup Egedemut tunniuteriaraluakkani iluatsinngitsoorpaa. Tassa ukua massakkut isiginnaakkagut bronzenanniuttuninngaanniit arsariaasiat sukkanerulluni sakkortuneruvoq. Arsaleriallaqqinnerullutillu. Suu. Ulla Kleist. Andrea Andreasen Carlsen. Tassa minutsit 22, 23-ngajaat siulliit arsaanneq paaneqeqqani assut ingerlanneqarpoq. Suu. Matut målip tungaani imatorujussuaq suli ingerlanneqanngilaq. Arsaannerlu taamannaanni ingerlassaguni qasujaannerit. Ja. Apeqqutaaleratarsinnaapput. Suu. Kisianni soorunami tamarmik arsalerillaqqeqigami qanorluunniit periartoqarsinnaavoq. Karo Dahl, Victoria Blak, Lise Lind. Talerpiata tungaanut. Utimut, Laila Brandt. Karo Dahl. Arsarli siulliuffigineqarluni. Ai! Kia siulliuffigissavaa, uteqqippaa Victoriap. Kisianni susoqarsimasoruna. Frispark. Tigooraasoqarsimammat. Lars Frederik Lundblad, arsaaffiup dommeriusoq. GSS-imut. Una massakkut frisparkernissaat soorluuna. Asiimut imaattorneq pilerinarsinnaavoq. Ila. Saamiullunilu. Qaninnerpaanngikkaluarpoq målinut kisianni. Asii isimmitillaqqissorujussuugami. Aamma målinut apuussinnaavaa. Tassani målmandimut pingaarutilerujussuuvoq uuma assersuisut uku pingasut arsaq saavani inissilluarnissaat. Aajuna. Assa, tassami. Inissilluavillugu. Asii Kleist Berthelsen. Unammersuarnermi isertitani aqqani aappassaa. Assa, kusanaq. Minutsit 25 ingerlareertullu. GSS målimik ataatsimik aana arriitsinnerani takulaartigu. Inissilluavillugu teqeqqualisigut. Assa. Immaqa aamma oqarsinnaavoq målmandip piareersimaffigisussaagaluarpaa. Suu, kisianni aamma naatsorsoruminaalaarunaarami, arlaatigut qeqqanooriarneraa imaluunniit målinut iserteriavinneraa taamaalilluni arnaalunnguamut nalunarsisoorami utaqqissanerluni imaluunniit ilaa. Kisianni illuatungaani Nuuk nikallunngilaq. Sukariaannarpaa. Una Karu Dahl. Unamminermut maani nuannersissutaaginnassaaq taamatut Nuuk utaqqimaarami minutsit siulliit maannakkut pinngitsoorata siuaminerusariaqalerpoq. Suu. Uani Victoria Blach assut kinguarsimasuani assut sulilluarpoq. Nukipparujussuit atorpai. Tassani ilaa aamma immaqa taassuma kukkuluttulaarnera taanna frisparkimik kinguneqartoq. Immaqa kinguneqaviaraanni taamaalisimanngitsuuppat frisparki taanna immaqa pisimassanngikkaluarpoq taama oqarsinnaagatta. Taakku Andreasen Carlsen. Imaluunniit Pilunnguaq Broberg. Ilummut nalutsissallutik. GSS aallartippaa. Pilunnguaq qeqqata tungaanut tunisaqarani. Lisa Linde siumukanneq. Arnaq. Assa Arnaq Qilaq. Arnaq Borup Egede. GSS amiata tungaanut periarfissarsiorput. Juanita Fleischer. Ja. Nummer 25. Nuummi. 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 25 qaunanngilaq. Uku atipinikuusagut malillugit. Aap. Kisianni baanimi aajuna Imma Hansen. Nummer 28. 25. Naluara 22-usussaasimanersoq Ajaana Kleemann. Taava naqqinneqarumaarpugut. Suu. Maannguaq Pedersen, Christine Vilangilu paaseqatigiinngitsuugallannerminni. Nivi Fleischer Berthelsen. Najaajamut. GSS amiata tungaanut periarfissarsiorput. Arsarlu peerneqarpoq. GSS suli periarfissarsiorput, Asii Klaas Berthelsen appakaalluarpoq qeqqanoorlugulu. Asserneqarporli. Torrallaavillugu isimmippaa frisparki assersuussarnut. Asii arsariaasianut taakkununnga aamma. Suu. Assersuunneqarsinnaavoq taanna. Taamaappoq. Tupinnanngilaq qallunaat nunaannut nuussimatsiaannartoq taamatut immikkut isiginiarneqarluni. Ja. Asii U16-ini qallunaat nunaannut nunanut allanut unammisartutut toqqarneqarnera. Suu. Tassa aamma siornali inersimasut pissartanngorniunnermi aamma soorlu eqqaareeriga aalajangiisuugami siornali tassa måleqattaarluni pigami malunnarami immikkuullarissuup pikkorissusilik Asii. Taamanikkut 14-iinnarnik ukioqarpoq. Nuunu Maria. Mianersoqqussummik nittaavigineqarpoq. Taakku iseqqippoq. Anillassimagami immaqa akuersissummik peqqaarnani anillanniarlugu immaqa anillersimammat. Qanoq. Ja, qiluatsinngilluinnarpaa GSS-ermiut. Offside, John Møller. Linjedommeriusoq. Arnalunguaq Mørch. Arsamik. isimmitsissalluni piareersarpoq. Minutsit 15-it tullii immikkoortoq siulliup ingerlanerani ingerlattussaavagut. Arlaannik tassa qanorluunniit aamma pisoqariaannaavoq Finni, soorlu asiuani takuarput kisianni aamma Nuummiut ukua misilittagartuujuullutik arsallaqqissuugamik. Aana takuarput målernerata kingunerisaanik Aili siuarneruvoq, Aili Pedersen nummer 9-soq. Siuarnerulersimavoq maannakkut. Aamma minutsit siulliit tunuarsimaakanneeriarluni målernerata kingunerisaanik Aili siuallassimasoq malunnarpoq minutsit kingulliit eqqarsaatigalugit. GSS periarfissarsiorput. Arsaq suli pilerngorneqarpoq. Mango Pedersenip arsaq anisippaa. Taamaalilluni Lone Maria. Christina V. Langemut tunniutiinnarlugu. Lone Maria periarfissarsiorpoq kisianni assersuisut. Pilunnguarpoq Broberg. Qanoria asserneqarmat lunilu. Nummer 13-imit arsaq. Annika Jensenimit anisinneqarmat. Indkast talerpiata tungaaniit GSS. Pilunnguaq Broberg. Ali Pedersenimillu arsaq siulliuffigineqarluni isimmillugu anisinneqarpoq. Lykke Frank Hansen piareersarpoq, kisianni arsaq tunniuppaa Najaajamut. Siornaakkunni, siornaak, Najaaja ukiumi arsallammat toqqarneqarnikuuvoq. Suu, arsallaqqikkamik aamma. Taavalu aamma ukiup taanna eqqaamaniarpara, assammik arsarnermi aamma immikkut maluginiarneqartoq. Suu. Taamaammat tamatigoortuuvoq timersortartutut. Aamma ippassaq tassa takuarput aamma ajornartorsiortingaatsiarpaa. Naak neriuppugut Jaakup pisiarissanngikkaa. Ingammik immaqa oqarsinnaavugut qatigalugit unammikulaneruullunilu immaqa aamma suli qaffasinnerusumut inississinnaavoq. Massakkut killeqarunarami maani nunatsinni ineriartoqqinnissaa tassami kampi ukua ukiumut pissartanngorniunnerit taavalu maani byturneringi eqqarsaatigalugu immaqa ineriartoqqinnissamut eqqarsaatigissagaanni annikippallaramik. Ja, ja, periarfissarsiorpoq. Immaqa ippassaq unammisaa massakkut isiginnaarput. Unammisatik isikkamik arsarlutik pissartanngorniutivinneranni. Taamaappoq. Immaqa eqqarsarsimasoq nunarsuarmi allami taamaattoqarsinnaanngilaq ilaa. Suu, soorlu aamma Christina V. Lange ippassaq assammik arsarnermik takutitsilluartoq taanna assorsuaq sulilluarpoq aasiit inissisimaffimminni. Suu, tassa. Kingulliit eqqarsaatigissagaanni kilometerpassuit arpappaat aammalu nukipparujussuit atorlugit aamma ilungersorlutik. Nersugassaapput. Uku sungiusaasut eqqarsaatigalugit GSS sungiusaasua aamma arpattartorsuartut ilisarisimasarput Kim Gottfredsen. Taavalu illuatungaani Nuummi sungiusaaqatigiit misilittagaqarluartuupput. Suu. Timersorneq eqqarsaatigalugu. Tassa qularnanngilaq tamarmik ukua holdit marluk qasujaassuseq eqqarsaatigalugu aammalumi arsalerineq eqqarsaatigalugu piareersarluarsimassapput. Asi. Aana. Siumukanneq. Ja, arpatassivoq. Qanormigooq. Laila Brandtillu. Avammut anisikkaa Juanita Fleischer. GSS periarfissarsiorput amiat tamaani saassussisarfimmi. Aam. Pilunnguaq ilummut nalutsissaaq. Siulliuffigivaat. Lykke Frank Hansen uterteqqillugu Ulla Kleistimut. Uterteqqillugu Lykke Frank Hansenimut. Arsaattarfiup isiginnaartarfiani. Manna aamma Nuuk arsaattarfiat isiginnaartarfigikkami. Aa, qaqqa taanna pitsaviugami isiginnaartarfigissallugu. Aamma nuanni allani tribuninik taasartagaanni arlaannik unammillersinnaavoq ilaa. Ilaa, suu. Una akeqanngiinnarluni. Ja. Assut isiginnaartoqarluarpoq Nuup arsaattarfia. Ja. Aamma arlaatigut taakku Inussivimmi isiginnaartarfikkut saaminersuit taarserneqarnikut avalanneqarsinnaasanik isiginnaartarfinni arlaatigut inississinnaagaanni målilluunniit aappaa tunuanut imaluunniit sinaanut arlaannut aamma iluaqutaangaatsiarsinnaagunaraluarput aamma ingammik isiginnaartut illersueqatigiissinnaanerannut tamakku eqqarsaatigalugit. Taamaappoq. Naja, taaka. Kisianni GSS-imi normu 10-ujuaannangajattuarnini Nivi Fleischer Berthelsen. Aamma taanna ukioqqortulaalernikuugaluarluni kisianni suli timimigut pisinnaarsuuvoq. Suu, aamma uani midtbanemi kinguarsimanermi assut sulilluartarpoq arsani piiaalluarluni ukualu. Qanoq oqassaaq assersuisut suliassaqartinnaveersaarlugit. Suu, immaqa oqartarnerat massakkut ukiui najoqqutaralugit all girlsiugaluarpoq. Ja. Kisianni Malunnanngilaq. Suu. Aana. GSS periarfissarsiorput. Ala. Kisianni målinit inissisimalluarpoq. Arnaalunnguaq Mørch. Qutsiakkut qeqqatigut kannianut Andrea Andreasen Carlsen, naamik, Pilunnguaq Brobergip siulliuffigaa, Christina V. Lange. Qeqqatigut kannianut Annika Jensen arpatassiinera. Kisianni Christina siulliuffigigaluaraa Andrea Andreasen Carlsenip peerpaa, Victoria Black. Aamma iliminit tunisaqarani Juanita Fleischer. Pilunnguaq Broberg. Naja Anja Lyberth. Arpatassilluarneqarpoq. Victoria Blackilli. Au! Soorluuna mianersoqqussummik. Naamik immaqa aat atu qanoq Lars soorlu Naja takanna annialaartoq. Asiip aana arriillisinnerani. Ja. Takussavarput susoqaqqissaarnersoq. Victoria Black sukkasuumik. Aa, suu, tassa una arsaqanngitsoq. Soorluuna mianersoqqussummik. Taviineqarsinnaaneraluartoq. Suu. Ilorianangajakkami. Ja. Taamaasiornera Victoria Blackip kisianni. Aamma eqqarsaatigigaanni Asiip isimmitsillaqqinnera ulorianakutsoorsinnaavoq una. Qeqqanoorinera. Pissanganaq. Qanormitamigooq tamatumuuna. Asii Kleist Berthelsen. Qeqqanut torrallaavillugu. GSS amiatungaanut periarfissarsiorput. Kisianni soorlu Nuuk arsartui kinguarsimanerulaartut piffissap kingulleq eqqarsaatigalugu. Suu, målernerup kingorna arsarneq GSS-ermiut. Najaaja. Najaaja, qaangeraasorsuuvoq takanna. Ja. Kisianni suli qeqqanut. Aamma Najaaja. Assersuisullu eqquinnarlugit. Aana. Asi. Naamik aamma. Assa. Takanna nummer 25 uani allattorsimasuutiginnginnatsigu taamatut. Nuanneq takkuaana. Utertinnerani. Periarfissarujussuit. Najaaja tuneqqissinnarlugu kingumut. Aamma eqquinnaqattaarami. Pujanngua Brobergilu. Periarfissarujussuit pissarsiaraluarpat. Laila Brandt qeqqanut. Kisianni Pilunnguaq Broberg inissisimalluarpoq. Juanita Fleischer. Kingumukanneq. Arsaq ingerlappaat. Asi. Qeqqanut iserneqarpoq. Aili Pedersen. Talerpiata tungaatigut. Ai. Tassa taangaannaq nummer 25. Atassaqartinngikkallarput. Suu. Kinassaavoq. Indkast. GSS. Tassa minutsit pingasut qaangiuppata immikkoortoq siulliup piffissaliussaa naammassissaaq dommeriusullu. Immaqa ilassutissaa. Ilassutissaa apeqqutaaginnalissalluni. Kisianni minutsit ukua kingulliit eqqarsaatigalugit GSS assut arsamik paaralunilu saassussaqattaarput. Periarfissarsiorput suli. Qutsiak qeqqanut qanormigooq. Kisianni taanna unamminerup aallartinnerata missaani taasat Pilunnguaq Chemnitzi massakkut anisimanera. Naluara arlaatigut piffissanngulernersoq Nuummut kivitsiallannissaanut. Kisianni aamma aappaatigut ukua aamma arsartut isersimasut sulilluarlutik. Ja, massakkut. Taamaakkami. Imaattoq. Takorloorpara immaqa nalunnginnamikku Pilunnguaq Chemnitz offensivimik pitsaanerusoq taava immaqa soorlu taamatut qeqqani maannakkut unammineq ingerlasorujussuuvoq taava siuarniartariaqarnissarmik tungaanut sipaarpaat. Taamatut immaqa oqarsinnaavoq. Mannguaq Pedersen. Aili. Arnaq Borup Egede. Qeqqanut. Ailimut. Andrea Andreassenilli. Siulliuffigalugu arsaq. Suu. Uani siulliunniunnerminni Andrea Aililu tamarmik. Aporamik. Aporamik aajuku annerput naluara aana. Utertinnerani, arriillisinnerani. Arnap qeqqanuugaani aajuna. Aap, imminut aporami. Piaruppasinngikkaluarput. Suu. Kisianni uani. Aamma aatsaat hjørnilerput. Suu. Nuummiut ila. Suu. Uani unamminermi. Aatsaat taama periarfissaq annertutigisoq. Illuatungaanili hjørnerpaaluit GSS pereernikuullugit. Karo Dahl anføreriat. Karla Markussenip Najaaja Anja Lyberthimut. Mannguaq Pedersen siulliuffigalugu. Lise Lind, Aili Pedersen. Lykke Frankip, Karla Markussenimut. Karo Dahl. Qeqqanoorivoq, Lise Lind. Aana periarfissarsiorpoq. Christina W. Lange, Mannguaq Pedersen. Najaaja Anja Lyberth, arsaaffiup talerpiata tungaatigut. Minutsini marlunnik sivitsorneqarpoq arsaanneq. Dommerip Lars Frederik Lundblad minutsit marluk ilassutigivai. Aatsaat taama qaninngortigaluarpoq. Suu. Taatsaannguaq. Lulu Maria. Ja, Najaja ingerlaannaq illuatungaani. Assorsuaq Najaja uani arsami ingerlatsisooqattaartorujussuuvoq. Immikkoortumi siullermi qasujaassutsinni assunaat takutippaa. Aamma ippassaq soorlu oqaatigigiga assammik arsarnermi timersuummi allami sulilluareertigaluni. Asi aajuna arsami ingerlatsivoq, qanormigooq. Periarfissarsiorpoq. Qanorujussuanngorput. GSS. Aajuna nummer 25, Laila Brandtip sakkortujaakasimmik assersoramiuk. Asi naammagittaalliukanneraluarpoq. Juanita Fleischer. Ujarassuaq illuaqqaariarlugu. Ja. Utertippaa. Inaalilluaannaqaa. Summittoorlugu assut taanna ujarassuaq annernaarpoq. Suu, aamma. Uani qanitatsiniit kisianni angivallaanngikkaluarpoq. Ja. GSS qeqqanoorilerput. Dommeri immaqaana Kimmi naammagittaalliorpallaarsimanera pillugu oqalukkiartoraa. Oqalukkaa. Qeqqanooripput GSS. Suli periarfissarsiorput aajuku. Anasili. Assa. Arsaq anisinneqarpoq Christina Langemit indkast. Tassa minutsit pingasut ingerlareerput ilassummi. Aatsaannguaq immaqa una uninngasoqarsimanera. Lars Frederik. Ilanngussimassagaa ilimanarpoq. Suu. Ulla Kleist. Soorlu dommeri sikkaannarsinnaajunaraluartoq. Ilimanarsilerpoq. Unammineq immikkoortua siulleq soorlu naammassinngujoripput. Ja. Tassa maannamut naligiikannerput GSS-imut annertunerulaartumik arsaq tigumminneqarluni. Suu. Taava asii takutippaajaasiit unamminermi qanoq aalajangiisuutigisinnaanerluni frispark isertikkamiuk. Mumipput immikkoortup aappaa aallarteqqileriarpat maani Nuup arsaattarfissuaninngaanniit uteqqikkumaarpugut.